Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy Guido Fleitas, bienvenidos a mi canal. No se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar comentarios. Empezaremos con la clase de guaraní ahora. Clase de guaraní número 13. Como texto tenemos Isabel rekove. Isabel mitãkuña porã ho'a mba'e vaípe. Ymámi oho osaraki hapichakuéra ndive, ko'ág̃a ndaha'evéima upéicha. Tapére, pérupi, tape yképe, ikatuhápente oñemoĩ opita ha oka'u. Péicha ojapo ndoikuaáire mba'éicha ombohovakéta ijehasa'asy. Isy omano, itúva oheja ichupe ha'eño, avavéva noipytyvõi ichupe. Peteĩ árape ohecha Francisco'ípe, ohecha ha'eñorei opitaha. Oñemboja ha oporandu chupe ikatumíva guive. Oñe'ẽhápe hikuái, Francisco'i omombe'u ichupe opitahápe ombohasaha mba'asy ha ñeñandu vai, avei oka'úramo hesaráiha opaite mba'égui, avei oke porãha, péva he'ise okepytu'u porãha. Upévare péicha ojapo avei Isabel hesarái hag̃ua opa mba'e vai ojehúva ichupe. Ñañembo'emína Isabel rehe, tojuhumi py'aguapy ha vy'a'ỹ vy'a guari ha jepita pytyvõ'ỹ reheve. Isabel, mbarete ha pojopy tereime reimeháme. Luego, como siempre, tenemos las preguntas y respuestas. Entonces, las preguntas y respuestas no, nos ayudan a recordar lo que hemos leído. Y como primera pregunta tenemos, Mávapa Isabel? Isabel ha'e mitãkuña porã ho'áva mba'e vaípe. Mávapepa oikuaa oikuaa peteĩ árape Francisco'ípe. Mba'épa ojapo Isabel? Isabel opita ha oka'u. Mba'érepa péicha ojapo Isabel? Péicha ojapo ombohovakesére vy'a'ỹ oñandúva. Mba'épa ikatu jajapo Isabel rehe? Ikatu ñañembo'emi hese. Entonces, acá quiero aclarar dos o tres o cuatro cositas. Entonces, la primera pregunta, como respuesta tenemos que se caen cosas malas, más o menos, ¿verdad? Pero eso se traduce como adicciones. Cuando decimos ho'áva mba'e vaípe, es como que cayó en adicciones. Después otra cosa es que por qué dijo en el texto español Francisco I como Francisco I, porque es nombre propio. Entonces ella conoció a Francisco I. Entonces Francisco I debe ser la traducción. No se puede traducir Francisquito o cosas así, porque es nombre propio, ¿verdad? Luego, creo que solamente eso. Bueno, entonces ahora pasamos a lo que sería la práctica adicional. Y como siempre, tenemos 10 oraciones para poder aprender un poquitito en cuanto a este tema. Entonces, el primero dice, Jepita ivai tesãime g̃uarã, fumar es malo para la salud. Ha'e osẽ okápe opitaségui, sale afuera porque quiere fumar. Jaha katu jaka'u tuicha porã, vamos a embriagarnos hasta más no poder. Máva piko amo karia'y oka'uetéva? ¿Quién será aquel muchacho que está muy borracho? Nde mba'e eho eka'u hendivekuéra, si tanto querés, anda a emborracharte vos con ellos. Nahániri, che nda'úi kaguy pytãũ térã morotĩva. No, no tomo vino tinto ni blanco. Kuehe oka'u Carlos ha Daniel óga ndaha'éiva imba'épe. Ayer se emborracharon Carlos y Daniel en casa ajena. Guari morotĩ imbarete hína. La caña blanca es súper fuerte. Che ha'use ygasu, ha'e imbaretemíva. Yo quiero refresco, para él algo más fuerte. Mba'ére piko nosẽi okápe opitasetéramo? ¿Por qué no sale afuera si tanto quiere fumar? Entonces, hasta ahí llegaba nuestra clase de hoy.